tere armsad Puuduta mind saate vaatajad ja tere tulemast Anastasia Kaldusova selgeltnägijate tuleproovi 2022 võitja. Bravo! Aitäh, et ma sain su enda saatesse täna. Tere tulemast veel kord. Kuidas sa julgesid tulla? Ütleme niimoodi, et aasta tagasi ma ei olnud sinuks valmis. Sellepärast, et sina oled selline inimene, kes on hästi terav, hästi siuke, et sa võid valusalt sutsata, aga samas sa oled hästi siuke jõuline ja ilus. Ja aasta aega ma ei oleks julgenud tulla sinu juurde. Aga praegu ma tunnen, et ma olen sinuks valmis. Sa oled selline tegelane, et Venemaal on keegi üks sarnane naine, kes energeetiliselt nagu tundub on Ksenia Sobchak. Mm-hmm. Ta on ka siuke ja toob nagu kõik asjad pinnale. Mm-hmm. Et nüüd ma olen valmis. Aitäh, et sa võtsid julguse kokku, aga ma olin selgelt nägi, et tuleproovis toona ju ka žüriis. Kas ma olin seal terav ja sutsav? Sa nagu tundud sellisena. Okei. Okay. Et ma ei pruugi olla. Et inimesed kardavad sind, ma arvan. No rahusta nüüd neid, on põhjust või? On põhjust neid karta või? Praegu sa pakud mulle väga palju huvi ja sellist. Ma näen sinust hästi palju südamlikkust, aga jah, et sa tood inimestest tõde välja, ma arvan. Ja see hirmutab. Ja ma olen liiga otsekohane. Täna ütles mu meikar ka kus juures sama asja. Aga me alustame hoopis põnevamast asjast. Me räägime ka selgelt nägi, et tuleproovist, sest off the record praegu enne kui saade algas. Ma kuulsin nii põnevad gossipid selle kohta, et mul tõesti kukkus karp lahti. Ma mõtlesin, et te olete ikkagi enam vähem selgelt nägijad ja nõjad ja sellised ravitsejad, et on ikka enam-vähem normaalsed inimesed. Tuleb välja, et ei ole täiesti juba normaalsed, aga sellest me räägime ka. Aga me räägin täna ühest kummalisest asjast, et nagu te näete, ma olen täna siin üksi. Mul pidi olema kaassaatejuht. Ja ta teatas, ma sain hommikul teada, et inimene on haigeks jäänud. Kohe päris korralikult. See selleks ma mõtlesin, et saadet ma ära ei jäta, et ennegi tehtud üksi, et pole probleemi. Sina kus juures ütlesid natukene hetke tagasi, et sa nagu tegelikult soovisidki, et oleks ainult üks saatejuht. Ja su soov täitus. Mana lõid. Aga siis hakkas järjest juhtuma täna kummalisi asju. Mulle helistas siis meie sekretär. Ütles, et terves meie majas vett ei ole. Et pole mõtet üldse kohale ronida, kuna mul on täna kaks saadet ja siin on ju meeskond ka ikkagi taga ja külaline ja me tahaks juua. Okei, pudelis saab vett juua. Lilledele ma lasin kõrvalmajast vett tuua. Et ei ole mõtet. Et noh, mitte midagi ei saa tarbida ja see võib osutuda keeruliseks. Mõtlesin paar sekundit, ütlesin, et ei, me ei jäta ära. Et ikkagi organiseeritud, inimesed on kohale kutsutud. Ma olen ka praktiline inimene tead, meikar oli kokku lepitud, lilled olid tellitud, kõik oli nagu tehtud, mis ei jäta ära. Nii, see selleks. Siis tuleb mulle kolmas telefoniga näe. Ja elistab minu perearst, mitte minu, vaid minu ema perearst. Ja ma mõtlesin, et mine pekki. Sa nüüd kuule hästi, siis sa oskad nagu analüüsida seda, et ma, kuhu ma lõpuks jõuda tahan, et kas märgid, mis meie teele nagu veeretatakse, kas see tähendab seda, et ma peaksin nagu maha rahunema, kaks sammu tagasi võtma, maha istuma ja lihtsalt mitte tegema. No ongi vahel on see, et istudki, jäädki koju, ei teegi mitte midagi, sest see ei ole see päev. Et kõik märgid räägivad vastu, ära tee, ära tee, ära mine, ära ole. Nii, kolmas märk. Elistab ütleb, et kurb uudis, et kus juures öösel märkasin selle peale üles, mis on ka vapustav. Minu ema ütles enda häälega, Anu, ma ei jaksa enam, tule mulle palun appi. Märkasin 3-4 paiku selle peale üles. Ei uuesti magama, see oli hirmus omikul, ma mäletasin seda. Ma ütlesin, issand jumal, et ta on 83, et iga hetk võib ju mis iganes juhtuda. Aga hoopis siis räägin perearstiga, kes ütleb, et minu ema, kes peaks tarbima siis vererõhu rohtusid ja südame rohtusid ja nagu ikka selles heas inimesed,
ei ole seda teinud juba alates veebruarikuust. Et ta on ise ära jätnud ja tarbib ainult toidulisandeid ja vitamiine ja kõike selliseid asju. On ju noh, lugenud, kuulnud raadiost on ju, et ei ole vaja seda keemiat nii palju süüa on ju ja nüüd on vererõhk loomulikult maksimumis, süda on nõrk ja nii edasi. Sain ataki muidugi ja ma ütlesin, mine metsa, elistasin õele kohe ka, et ütlesin, no see on kolmas märk. Sa jätad ära need saated, täna sa ei lähe, sa ei tee tööle, kumb on sul olulisem, ema või töö? Ikka mõtled niimoodi. No elistasin õele, õde rahustas mu maha õnneks, ütles, et kõik on korras, et nad just lähevad nende rohtute järgi ja siis, et kuna ema on ka praegu ärritanud, et see ei ole hea, kui sa tuled sinna ja hakkad ka veel nagu seal läkutama. Et rahuneme kõik maha nüüd, lähme õhtul tema juurde, rohud on käes, kõik on hästi. Siis panen selga kleidi. Ma näitan kõige. Sellega ei lõppe, ma otsin kolmu kohtuseadust. Panen selga kleidi, ilusa, sädeleva, kõik sillerdava litritega. Jõuan meikari tooli ja siis avastan, vaadake, mida see kleit on minuga teinud. Kõik mu sukad on ära rebestatud. Siis ma istun niimoodi selle mõtlen, mine pekki. Ma ei tohi minna täna, mitte kuhugi. Anu, mine koju. See ei ole normaalne, mis toimub. Kõik on risti vastupidi. Anastasia, aita! Jaa, et see võib tähendada tavaliselt nagu kahte asja. No. Üks on see, mida sa juba rääkisid, et sa peaksid nagu tagasi tõmbuma ja alla minema koju, võtma aega maha, et sa nagu kiirustad või miskid, mis... Takistus on teel, et nagu hoidu sellest. Teine on see, kui on näiteks suurte muutuste aeg, siis sinu süsteem ärkab üles, et mingi oluline asja on tulemas, et tegelikult sa pead nagu läbi minema sellest takistusest. Oletame hästi tihti, ma toon teraapias näite, et inimesed tulevad teraapiasse ja enne kui nad jõuavad sinna kohale, neil tuleb ärevus, nad võivad haigeks jääda, neil võib hakata paha olema, midagi kodus ka nagu läheb pekki on ja siis nad mõtlevad, et oo, äkki ma ei peaks nagu minema. Aga tegelikult on see, et see on lihtsalt nagu muutuse eelne mingi katalüsaator. Et ma tegelikult peaksin sellest, ma veel lisan siia, mul praegu tuli, võtsin klaasi kätte, mul tuli veel üks asi meil. Mul lemmik klaas läks ka hommikul katki selline hästi kaunis kunstiline käsitöö klaas, kust ma armastan hommikut esimesena vett juua. See läks ka plaks katki, ta ei kukkunud põrandale, ta läks lihtsalt kraanikausist tuli, selline suur tükk tuli ära. Võa, mul tuleb külma värinud, praegu peale see nii õudne kõik. Aga kas sa tahad siis öelda, et see on pigem see, et mulle nagu pannakse mingisuguseid kive loobitakse nagu ette, et pigem, kas ma siis peaksin nendest üle ronima? Siin on hästi oluline tunnetada seesmiselt. Ehk siis sa pead ise nagu korraks istuma maha ja tunnetama, kas see on see, et ma ei tohi sinna minna. Või see on see, et need on takistused ületamiseks. Et ma just peaksin nagu ületama, et jõuda kuskile uude kohta. Sest nagu me kõik teame, nagu areng toimub ka läbi kriiside. Ehk siis kriis võib olla midagi paha, aga kriis võib olla ka mingi hüppelauaks järgmisele arengu tasemele. Et võib olla täna õhtul või tänases päevas tuleb midagi nii olulist välja sinu jaoks, et kogu sinu süsteem on siuke nagu okei, aga see on nagu nii keeruline on otsustada sellepärast. Aga siin ei tule otsustada, otsus on nagu peast. Just, nii. Siin ongi niimoodi, et sa võtad hetke maha, sa lõpetad mõtlemise, peatad sisemise dialoogi, mis sul ketrab, see kukkus, see läks lõhki, sukad mingi, paanika on ja sa istud maha, hingad natuke, proovid nagu oma südamega ühendust saada. Et kas tänane päev, see, mis täna tuleb, on mulle hea tegelikult. Seal lõpptulemus on tegelikult mulle hea või see on tegelikult mulle halb. Ja siis sa nagu sisemiselt pead ära tundma, kas see, mis tuleb, on tegelikult sulle kasvuks või sinu kahjuks. Mul oli selline tuleprooviga, et ma hästi kartsin, väga kartsin. Ma kolm korda vist ütsin ei, et ma ei tule. Lõpuks ma tulin. Mul tulid niisugused hirmud üles,
et ma mõtlesin, et ei, ma ei lähe sinna, ma ei lähe, see ei ole vajalik, ma ei pea tõestama, mingi la-la-la-la-la-la, hirmud tulid üles. Ja siis ma istusin maha ja mõtlesin, et proovisin tunnetada, et tule proova mulle tegelikult kasuks. Mulle kui inimesele hingele või see on mulle nagu kahjuks. Ja siis ma sain aru, et see on tegelikult mulle kasuks. Et see, mis täna tuleb, on ju mulle kasuks ja läbi selle ma kasvan. Ja siis ma läksin. Aga see on ka jällegi nagu kaalukausile panemine, asjade panemine. Ja vaata, siin on see oma kasu teema ka natuke. Kas see on mulle kasuks? Kas see on mulle kasulik? No, et siin ikkagi see aju hakkab ju niimoodi nikanaka tööle. Ja. Et võib-olla, no ma ei taha öelda, et see on ahnus on ju. Et noh, või kuulsuse janu või mingi selline asi, mis tiksub ikkagi seal kuklas. Et kuidas see õige otsus ikkagi teha? No näiteks, kui juhtub selline asi, ma olen mõelnud, et ilined lennuki peale või... Ikka südamest. Ainult südamest. Okei. Okay. Noh, selles kuulad mõttes, siit, et süda nagu annab sulle õiget vastust. Ja ikkagi see esimene impuls võib-olla siis, et... See sõltub inimesest inimesele. Mõnel on õige, nii-öelda see esimene impuls. Mõnel on see, et emotsioon nagu käib nii üle, et see õige intuitsioon või tunnetus ei lähe läbi. Siis peab nagu hetke maha võtma. Minul on nii. Ma võtan hetke maha, et jõuda nagu emotsionaalsesse neutraalsusesse. Ja siis see intuitsioon või süda annab mulle õige vastuse. Jah või ei. Okei. Jah. Ma siis, kui saada läbi, siis ma hingangi korra sügavalt sisse ja välja. Aga ema juurde pead kindlasti minema. Jaa, kindlasti. Et tal midagi toimub. Jaa. Väga tugevalt. Jaa, ei, ma lähen kindlasti ja vaatan, loen kõik tabletid üle ja vaatan kõik asjad üle ja kuidas ta tal päriselt on. Sest ega meil on ju kogu aeg kiire ja vaatame, et noh, helistad, ütled, noh, kas kõik on okei? Jaa, kõik on okei. Ja noh, et tegelikult peaks olema rohkem... füüsilises kontaktis, ehk siis vaatame inimesele otsa ja küsima nagu päriselt, kas sul on kõik okei ja vaatama, kuidas see inimene välja näeb ja kuidas ta ennast tunneb, mitte lihtsalt niimoodi. Nüüd sellised asjad. Aga sinuga veel räägime nüüd, me lubasime rääkida sellest selgelt nägijate tuleproovist ja sa ütlesid, mainisid ka, et no, nüüd sa oskad ju öelda aasta möödas, kas sellest oli siis sulle, on sellest sulle kasvu olnud? Siis? Jaa, on. Väga. Jaa. See ei andnud mulle ainult sellist kuulsust ja tiitlid, vaid see oli nagu väga tugev areng minu jaoks. Nagu mu hingele, see on olnud väga tugev areng, sest ma tegin ülesandeid, mida ma pole elu sees teinud, mida ma ei teadnud, kuidas lahendada. Ma pidin koha peal välja mõtlema, tunnetama, kuidas ma seda lahendan. Ja kõik need hirmud tulid üles, ma tegin hästi suurt tööd hirmudega, et... kaamerad on ju, inimesed ümber, ootused, sul on piiratud aeg ülesande tegemiseks, sa ei tea, kuidas seda teha, on ju, sul on kaardid, tunnetus, on ju. Ja finaalis veel esimese ja teise ülesande vahel mul tekkis paanikahoog, siuke konkreetne paanikahoog, kus mul hakkasid voolama pisarad, ma värisesin üle keha ja siis üks minu õpetajates aitas mind nagu sellest seisundist üle ja kui ma olin selles seisundis, siis ma küsisin endale, et millega see tegelikult seotud on, et kust see tuleb, et mis asi see on. Ja siis ma sain aru, et see on seotud publikuga, sest seal oli väga suur publik, ma ei tea, mingi 50 inimest äkki oli. Ja ootused olid kõrged ja žürii ja hinnati ja siis mul tulid pildid, kus ma olin teises klassis ja mind mõisteti süüdi varguses, mida ma ei olnud teinud. Kohale tuli selle poisi ema, seisis see 2-meetrine ema, seisis minu kohal, siuke suur karjus mulle näkku, ütles, et ta kutsub politsei, on ju mina väike 8-aastane tüdruk ja mitte keegi ei teinud mitte midagi. Ja siis ma sain aru, et oo, et päris huvitav. Et see hirv tuli üles, siis ma leidsin, kust see tuleb ja siis kohe ma nagu rahustasin seda 8 aastat enda seest, et kõik on hästi, on ju, sa ei pea põdema, on ju. Ja ma arvan, et see võit tuli ainult tänu sellele, et iga kord enne ülesanne, et ma nagu tõstsin need ootused maha. Ma ütlesin, et vahet ei ole,
et kui sa teed valesti, sulle käsi otsast ei lõigata, mine proovi. Mm-hmm. Et noh, sa ei pea seda tegema. Mm-hmm. Lihtsalt proovi. Ja siis see õnnestus. Aga teised, kes tulid sinna võitma, kes olid nagu siukse võidu peal väljas, nad läksid paanikasse ja nad ei suutnud rahulikuks jääda ülesande sees ja siis neil läks valesti. Mm-hmm. Mm-hmm. Et see oli mulle nagu tohutu kasv tegelikult. Ja selle selgelt nägijate tuleproovi ajal ma õppisin ka ennast kaitsma teiste selgelt nägijate eest. Me jõuame kohe sinna, see oli... Ma sain aru, mis asja on mustmaagia. Mm-hmm. Kas seal ikkagi, me oleme ju kuulnud seda, et vahel ikka räägitakse selgelt nägijate tuleprooviga seoses, et seal üksteise vastu nõiad kasutavad mingit musta maagiat. Vastab see tõele? Absoluutselt. Et see on võistlus. See on võistlus. Contest, on ju. Ja see, mida inimesed näevad väljaspool, on üks, aga tegelik tuleproov käib kulisside taga, kus erinevate võtetega ja erinevate maagiatega üritatakse eest ära lükata, et inimene ei jõua võtetele. Näiteks te võite näha ekraanidel anatoolid, kus ühel hetkel tal nägu oli nii paistes, nagu teda oleks herilased ammustanud nagu täiesti... Tead, ma isegi mäletan seda ja ma mõtlesin, oli... et on erutatud või pabinas. Ei. Aga see on nagu teiste nõidade siis arvan, nagu mingi... Ma arvan, et see on see. Me ei ole sellest rääkinud, aga see oli nagu väga kummaline. See ei olnud nagu tavaline seisund. Ja lisaks sellele on ka olnud toidumürgitus. Ma ei taha nagu väga detailidesse minna, mm-hmm. kes seda tegi. Ühesõnaga, meile toodi üks asi, mida me kõik sõime. Üks osaleja tõi. Ja siis pärast seda me kõik oksendasime. Oksendasime pärast koju jõudmist nagu autos. Ja see okse ei olnud selline, milline on tavaline okse? On see, et sul tekib happe suhu, kõhus hakkab keerama ja sa tunned, no happe hakkab jooksma nagu vett. Suu hakkab vett jooksma ja siis sa nagu lähed oksendama. Aga see oli siuke, et ma köhisin ja siis läbi köha ma oksendasin. Ja ütleme nii, ma ei ole ingel, ma olen erinevaid aineid proovinud. Ja siuke tunne oli, et ma sõin sisse omale kokaiini ja marihuanat suitsetasin samal ajal. Et oli päris siuke värises kõik väljast ja seest ja ma oksendasin ja kõik. Ja siis pärast me elistasime teistega. Ja nad ütlesid, et nemad ka oksendasid. Et päris jõhker. Huvitav, kas see, kes kooki tõi või mis iganes asja, mm-hmm, kas ta ise ka sõi seda, ei söönud kindlasti. Ma ei mäleta. Ma lihtsalt vaatasin, et Anatooli sööb seda, siis ma ütlesin, üks ütles, et see on mingi kahten asja, et ma ei hakka sööma, siis ma vaatasin, et Anatooli ei sööb. Anatooli on minu sõber, mm-hmm, ja õpetaja. Ja siis ma olin nagu okei, kui Anatooli sööb, siis ma võtan ka, on ju. Mm-hmm. Ja siis pärast oksendame mõlemad. Ja see on nagu ainult üks väike osa, mida tehakse tegelikult kulisside taga, seal, kus keegi ei näe. Ruunide maagia ja kõik sellised asjad. Peasi, et see teine osale ei jõua kohale. Et Venemaal ma just täna lugesin, ma ei mäleta neid nimesid, aga ühele osalejal näiteks ta ei jõudnud kohale, sest ta murdis oma jala lihtsalt. Et õppisin ennast kaitsma. See on suur areng tegelikult. See on vapustav. Ma ei usu, et superstaari saates või kuskil üldse tantsu saates sellised asju kulisside taga toimub. No kus mujal ma saan sellist kogemust? Aga seal, et nõiad on ikka päris nõiad, see on äge kuulda tegelikult, et käibki selline catch. Aga sa rääkisid ka just enne saadet, et kui see võit välja kuulutati ja sina võitjaks said, siis see olukord muutus totaalselt kriitiliseks. Hea, et sa peksa ei saanud seal. No oleksime kisklema läinud teise finalistiga, et päris kõva närv oli, nagu kõik olid närvis, mm-hmm, ja pinges. Ja... Aga ta tuli sulle jällegi peale ja süüdistas siin, noh, täpselt nagu see lapsevanem, siis kui sa 8-aastane olid, eks ole, et mis asi, et
mis siis valesti oli? See ju, sa olid ju ekraanil, kõik nägid, mis toimus, žürii oli seal koha peal. Et mida ta nagu tahtis siis? Et ta ütles, et... Aga ma alguses ei saanud kõi aru tegelikult. Ma kuskil pool aastat, kui ma hakkasin küsitlema, et no mis siis tegelikult toimub veel teistega, siis ma sain aru, et noh, meil on üks õpetaja, kes teistele siis hakkas rääkima sellist juttu, et Anastasia on psühholoog, et ta lihtsalt loeb inimesi, ta on hästi tark ja oma psühholoogilise teadmiste põhjal ta nagu lahendab ülesandeid. Ja mõni jäi seda uskuma ja sellest tuligi siuke suur konflikt lõpuks siis. Et see ei ole nagu päris siis nõid või selgelt nägi. Ja. See on kohutav. Kuigi ütleme niimoodi, kui sulle pannakse silmad kinni ja inimene ette ja kui sa, nii-öelda, sa arvad ära, mis ta lapsepõlves on olnud, mis ta sugu on, mis ta iseloom on, mis tööta teeb. No olin kohal, nägin see, meid vapustas ka see, et no, tõesti pildid olid eemal, pildid olid tagurpidi, sa olid seal taga ja siis sa isegi tegid minu mõelest, sa läksid nagu konstellatsiooni, et sa nagu seal... Tegelikult see on väli. Konstellatsioon kasutab välja, aga väli on olemas olnud kõikidest aegadest alates. Et kõik kanaldajad, kus nad saavad oma infod, nad lähevad välja, nad lähevad mingisse kanalisse, mingisse energiasse, kus nad siis loevad oma keha abil mingit infod välja. Kas inimese kohta või pildi kohta või eseme kohta või jumalatelt on ju, või mingitest kõrgematelt jõududelt on ju. Nad lähevad sinna välja kanalisse ja siis nad loevad nagu infod välja. Et... konstellatsioon töötab välja põhimõttel, et need asendajad, kes seal on, asendavad mingid energiad, siis tegelikult nad ühenduvad selle energiaga. Psühholoogid ütlevad selle kohta peegelneuronid, aga mina ütlen selle kohta kanaldamine. See on eraldi see konstellatsiooni teema nii müstiline siia maani minu jaoks, et ma ei saa nagu aru, et tõepoolest, et noh, me oleme siin saates ju konstellatsioonist rääkinud ka, et need inimesed, kes siis võetakse su ümber ja hakatakse paigutama, eks ole, ja võetakse mingi, ma võin seal ukse tagant tänavalt ka võtta kellegi ja panna näiteks minu ema või isa rolli, eks ole, ja ta lähebki sellesse rolli päriselt, ta võib hakata selle inimese häälega rääkima, käituma täpselt nii, ja ma, minu jaoks on see nii õudle, et ma nagu lähen, nagu mul see katus kui ära, ma ei saa tegeleda, et see, noh, no, see on hirmus tegelikult, et ja see inimene, kus juures, kes siis on selles rollis olnud, ta isegi, kui ta tuleb sellest välja, siis ta isegi ei mäleta. Noh, ta ei pruugi mäletada, et ta tegi neid ja neid asju. Noh, ta teab üldiselt, mida ta tegi, on ju, aga ta, noh... Ei pane tähele, et ta ei... Jah, ta ei, noh, ta ei saagi võib-olla aru, mida ta tegi. See on üks igavesti vägev asi. Aga seal ma nägin, jah, teist selgelt nägi, et ta tuleproovis. Ma nägin esimest korda, kuidas siis isegi Ants Rootslasel oli karp lahti ja timmeril ja et nad olid tõesti šokis, sellepärast, et sa läksid läbi pildi, läksid ikkagi nende välja ja välja sisse või kuidagi ja sa rääksid selliseid asju, mida nad ei oleks võib-olla isegi soovinud kuulda antud juhul. Nad olid šokeeritud, aga see oli tõsi, vaata, sa olid nagu täiesti omas maailmas, sa nagu, noh, sa olid ka seal sees lihtsalt. Ja. Et see oli hästi põnev, oli kõrvalt jälgida, me ei ole sellist asja varem näinud. Et, aga räägi veel, tarokaardid on su suured lemmikud, ma sain aru. Ja. Miks need tarokaardid? Kuidas siis need kaardid? No? Nüüd ma olen neid pannud mingi 3 aastat ja minu mõistmine kogu aeg muutub, sest ma saan alati hästi palju juurde infot kogu aeg. Ja praegu ma ütleks, et kui meie maailm on arvuti või süsteem, siis kaardid on kood. Ehk siis... igas süsteemis me võime, kuidas programmeerijad on. Nad võtavad lahti selle koodi ja kas kustutavad, sisestavad, vaatavad on ju, siis tarokaartide abil on võimalik meie maailma muuta, tegelikult meie koodi muuta, meie seisundid päris ei saa muuta, aga saab näha tuleviku variatsioone.
Jah, ei väga põnev, põnev. Oot, räägi nüüd rahulikult, inimesed saavad ka aru. Sina oled oma tarokaartidega nii rahulikult. Mm-hmm. Laod need sinna ette, inimene küsib su käest midagi, ta tahab teada midagi. Mm-hmm. Paned sinna niimoodi laiali need ja sealt hakkab siis nagu tulema, mis info, kas see tuleb vastavalt küsimusele siis? Kas... Jah. Et inimene küsib... Mida täpsem on küsimus, teda täpsem on vastus. Just. Ja tarot on sümbolite keel. Maailma kõige keerulisem sümbolite keel. Mm-hmm. Seal on 78 kaarti ja iga kaart on põhimõtteliselt 1000 tähendust. Ja sa kasutad kõiki oma, ma ei tea, fibrasid, et tunnetada, mis see sulle vastus sealt tuleb. Aga kui võib olla 1000 tähendust kaardil, siis sa võid ju tõlgendada seda täpselt situatsioonile sobivalt. Näiteks, et tulebki klient, on ju räägib, et mul on hetkel selline mure abikaasa, aga noh, tuon näite. Ja et kuidas ma nüüd siis siin, et kas see on tõsine, on ju, mõtlen siin võibolla lahutuse peale, papapa. Sa ju võid tõlgendada seda 1000 ja ühel moel. Absoluutselt, absoluutselt. Sellepärast mina, kui klient tuleb, tal on juba valmis küsimused ja mina alati nagu küsin, okei, kas me ära räägi praegu, kas me teeme niimoodi, et ma vaatan sinu oleviku, mis sul toimub praegu, erinevad sfäärid, või me lähme kohe küsimuste juurde, mis sul on, et mitte kulutada sellele aega. Enamus inimesi tahab näha, mis on olukord praeguses hetkes. Ja mina panengi olukorda praeguses hetkes, inimene istub suu kinni ja ma räägin, mida ma näen. Okei, üldises elus sul on nii ja nii. Sina arvad, et sul toimub reaalselt, on nii ja nii. On ju suhtes, mis sa arvad, et sul toimub praegu, on nii ja nii. Kas mees on, mees ei ole, on ju. Mingid minevikusundmused äkki praegu nagu tassid praeguses sellu kaasa. Reaalsuses toimub nii. Töös ja karjääris sul on nii, räägin. Sinu arvates on nii, reaalselt on nii. Mõnikord nagu need erinevad, sest meie peas me arvame, et kõik on halvasti. Tegelikult on kõik päris hästi näiteks. See on suurepärane. Ja siis ma räägin veel sellist asja, et millest sa mõtled praegu kõige rohkem. Ja siis ma lasen inimesel hinnata seda, et kommenteeri seda, mida ma räägin. Kommenteeri, et kas see vastab tõele, mis su elus praegu toimub. Ja noh, ainult võibolla kaks klienti, kes ütlesid, et see on kõik vale. Mm-hmm. Ja siis ongi niimoodi, minu jaoks on märk, et ma ei saa selle inimesega tööd teha. Et kas ta on liiga kinni või me ei sobi kokku või nagu mingi põrge on, siis ma saadan ta koju. Ja, et kaks korda on olnud nii. Aga kõik ülejäänud korrad on olnud nagu tõde. Ja see, et inimene istub, mõtleb, kurad ongi tegelikult ju nii. Nii, aga kas... Ja nüüd... siis me lähme vaatama tulevikku, on ju variatsioonid, et kuidas kõige tõenäolisem variatsioon. Inimkeeles see on nagu kõige... Nii. Kõige tõenäolisem tuleviku variatsioon on see, et kui sa ei oleks siia tulnud, siis oleks juhtunud see. On ju. Siis oleks juhtunud see. Nüüd sa tuled siia, sa tead, et see juhtub ja sul on valik. Issand, ja kas seal võib siis olla ka mingisugune õudne asi? Näite... Absoluutselt. Aga mõnikord, kui on näiteks suhetes, ma küsin üldse väljalt, kas ma tohin rääkida inimesele. Kui on mingi surm tulemas näiteks, isa või ema surm ja mul näitavad konkreetselt ja ma küsin üle, kas ma saan õigesti aru jaa. Siis ma küsin kaartide, kas ma üldse tohin väljastada seda infot. Sa küsid seda kaartidelt, ja, mitte inimeselt, et kas ma tohin sulle tõde rääkida. Jah, sest see on minu vastutus tegelikult. Okay. Noh, see on osaliselt tema vastutus, sest ta on tulnud, ta tahab teada. Osaliselt on see minu vastutus, sest mina väljastan infot. Huvitav, sest ma mõtlen, et kui juba sa tuled, oled selle sammu teinud, sa tuled rääkima sinuga, siis sa tahad, ma eeldan, et sa tahad ma sain ühe vea. Ma sain ühe õppetunni, nii. Kus ma sain sellest aru, et ma ei tohi igat infot väljastada inimesele. See juhtus siis, mul palus üks naine rääkida suhtest, et kuidas hakkab tulevikus suhe välja nägema. Ja ma ütlesin, et see mees on kinni oma eelmises suhtes, süda on valutab kinni, katki, et noh, ta ei armasta siin tulevikus. Et seal ei ole nagu sellist armastust, sest ta siia maani hoiab kinni sellest eelmisest naisest. Mul oli väga kurb seda rääkida, aga see oli see, mida mulle öeldi. Ma läksin ära, 10 minuuti pärast mulle helistatakse. Ja helistab see mees. Ma läksin paanikasse, ma ütlesin, kurad, nüüd mulle hakatakse mingit asja rääkima, et kurad, mida sa ajad meie suhte perse on ja niimoodi. Aga ta helistas mulle, ütles, kuule,
see, mis sa rääkisid mu naisele, on tõde. Aga kuhu ma peaksin sellega minema? Ma tahan seda muuta. Mu süda tegelikult ka valutab. Ma mõtlesin, et mind hakatakse laimama ja see oleks võimalik, et mind hakatakse laimama, on ju. Aga tuli selline vastus. Ja see naine põhimõtteliselt jättis ta maha. Ja siis ma sain aru. Igal paaril on oma kogemus. Ja võib-olla nad peaksid olema veel 10 aastat koos. Kogema seda sitta, mis neil on, on ju. Ja siis minema lahku. Mina sajan sisse, tulen, ütlen, et noh, et... Aga siis saab sita kiiremini kaelast ära ju. Jaa, aga see on kogemus, mida sa pead kogema hingena. Tõesti raiskama 10 aastat oma elust. See ei ole alati raiskamine, sest kui sa nagu õpid sealt, need on õppetunnid, mida hing tuli siia saama ja mina tulen siia niimoodi segama ja ära lõikama sinu kogemust. Kas mul on selleks õigus? Ja siis ma alati küsin, et kas ma üldse tohin oma nina sinna toppida, on ju. Sest inimene pidi veel kogemust saama näiteks 5 aastat ja siis sellest õppima, õppetunni saama. Ja ma põhimõtteliselt lõikan ära tema õppetunni ja saan selle karma endale. Ja surmadega on ka niimoodi, et noh, näitab 3 aasta pärast isa surma näiteks. Kas ma tohin öelda või mitte? Siis ma alati vaatan, kas ma tohin väljastada seda infot inimesele. Äkki see tütar keerab oma elu nii perse sellest muretsemisest, isa pärast. Jah, 3 aastat muretsemist mõtle, sa ütled 3 aasta pärast. Teab ette, et isa sureb ja nüüd hakkab ketrama. Just. Ja ketrab nii, et saab omale mingi närvi vapustuse või südame attakki. Kes on selle eest vastutav? See on täiesti õigus. Ja siis ma alati küsin, et kas ma tohin väljastada siin, kas inimene on valmis seda vastu võtma, kas see toob talle nagu head. Et kaardid on... See süda taub täiesti. Väga... Nii põnev. Ei, aga samas... Ta näitab tõde. Ja, aga kuidas see kaard ütleb sulle siis ikkagi, et kas juhtub tihti peale nii, et... No ilmselt ei juhtu tihti peale nii, et kaard ikkagi ütleb, et sa pead selle asja välja ütlema. Ükskõik kui õudne see ka ei oleks, sa pead selle ütlema. Tihti tulevad õudsed asjad välja ja ta ei ütle, kas sa pead või ei pea, ta lihtsalt näitab. Aha. Mina küsin, kas ma tohin või ei tohi. Mm-hmm. Ma küsin, ma võtan eraldi kaarti, et kas ma ikka tohin väljastada seda infot. Ja kui see tuleb see kaart, siis sa ikkagi kui kaart tuleb näitab, positiivne, siis ma vastan, kui tuleb negatiivne, siis ma lihtsalt ei räägi mitte midagi kliendile. Või ütlen, et paras jagu hetkel on nii, et ma ei tohi rääkida sellest sulle. Aga siiski, et klient hakkab juba, kui sa juba niimoodi ütled, siis hakkab siin peas ketrema sur, et seal on ikka midagi no, kui päris. See on nagu väga siuke surm või mingi siuke asi, et see ei juhtu tihti. Aga näiteks, kui näitab, et suhtes lähete lahku ja mulle näitab, ma tohin väljastada seda infot, siis alati ma vaatan, kas seda saab parandada ja kuidas. Ka see võimalus on? Absoluutselt. Sest meil on valiku võimalused. Nüüd, kui ma tean, et see juhtub, ma võin seda parandada. Ma võin seda paremaks muuta. Ma võin seda meest tuua imagoterapiasse, paariterapiasse, konstelatsiooni, kuskile veel. Ja siis me hakkame lahti arutama seda, mis meil rääkimata on aastaid ja südamel ja siis asjad hakkavad lahti minema ja meil tekib jälle side ja... Vau! Ehk siis, nüüd me jõuame selle kohani, et paljud inimesed arvad, et kaartides on lõplik tõde. Aga sinu jutust ma saan aru, et isegi kui sa kaardid näitavad ka kõige hullemaid variante, siis ka sealt on võimalik, no see ei ole lõplik tõde, sealt on võimalik läbi närida, seda on võimalik muuta. Absoluutselt, sest mina nimetan seda tuleviku variatsioonideks, eks siis on nagu puu, kus erinevad oksad on ja üks on tugevam oks, mis näitab näiteks lahkuminekud, aga on olemas, kuna meil on vaba valik ja tahe, siis me võime valida asju. Ja siis kui ma valin, et ma tahan seda suhet parandada ja see mees valib ka lõpuks, siis me võime seda muuta. Meil on valik. Ja nüüd, kui me teame, mis tulevikus juhtub, me võime seda muuta. Okei. Okay. No me hakkame selle nimel tööd tegema, ma saan aru. Aga näiteks seal tuleb, et sa näed mingi kaardi pealt, oh my god, seal on mingisugune ikkagi, seal on mingi haigus. Haigus on nagu tulekul. Võibolla ta on juba su sees isegi. Kas see, noh, siis
on ka võimalik, et sa ju hakkad siis sellega tegelema, sul on võimalik siis, kuna sa tead, kuna inimesegi ei tea, et tal on see haigus, eks ole, ta võib aimata, et siis on ju võimalik aegsasti hakata ka sellega tegelema. Ja. Ma mõtlen, see on nii müstiline, et kui palju ma võin nagu uskuda, sest tihti peale ka naeruvääristatakse ju neid kaardipanijaid ja inimesi öeldakse, näed, loll, oled, usud, kõik, ja, mis seal räägitakse. Ja. Et sa võid, kui sa lähed tarokaartide luge juurde, selleks, et teda kontrollida, kas ta üldse näeb nii. Või tunneb või kas sa saad teda usaldada, sa võid paluda tal panna praegune olukord, praegune sinu elu või rääkida minevikust. Ta paneb minevikust, kuidas sinu elu on läinud. Ja selle järgi sa saad hinnata, kas see on tõde või ei ole. Sest olevik ja minevik on see, mida ei saa muuta. Mm-hmm. Noh, põhimõtteliselt oleviku saab muuta, aga selles mõttes, et mis praegu toimub. Mm-hmm. Siis sa hindad, et kas see info, mida ta väljastab, on tõene. Mm-hmm. Ja kui on, siis... Järelikult sa võid usaldada ka seda, mida ta räägib tulevikust. Mm-hmm. Et see on minu nagu vaade. Kas sul on kõik alati õnnestunud? Et ei, räägi! Tulebki inimene, tahab su kontrollida ja mõtleb, et no räägi, vaata, räägi natuke mu lapsepõlvest ja mu perekonnast midagi. Mm-hmm. Isast, emast. Oled sa täiega puussega pand või? Jaa. Et ma panen, tavaliselt ma panen oleviku, et mis elus toimub, suhe, karjäär, mõte. Nii. Ja siis ma ütlen, et no palun ütle, kuidas see sul on ja siis ta ütleb, et kõik on täiesti vastupidine. Ja mis näo sa teed pekkis. Siis? Ma teen näo, et no siis me ei saa täna tööd teha, sest et me ei, kas me ei sobi või meie energiad põrkuvad kokku või sa oled liiga kinni sellele mm-hmm. kõigele. Siis me ei tee tööd. No ongi lõpp sellel. Aga seda juhtub väga harva. Jah. Mm-hmm. Nii põnev. Tule proovis oli raske sellega, sest ma räägin mingit infot ja inimene ei tahtnud näiteks seda infot vastu võtta. Ei, meil on ikka kõige hästi suhtes, on ju. Ja siis pärast võtteid tuleb mu juurde ja ütleb, no sul oli ikka õigus kuule. No, ma olen nagu pekki, miks sa ei öelnud seda kaamerasse? No aga kaamerasse ei tunnistada, et mu elu on nässus, see ei ole ju, ei tule ju kõne allagi. Aga selles mõttes, et erakabinetis, kui ei ole mingid televiisorid ja kaamerid, siis inimene suudab nagu vastu võtta. Mm-hmm. Ta ei pea nagu hoidma nägu. Just, seda maski mm-hmm. endale ees. No aga kas sa siis sellega, mida, noh, ma saan aru, sa tegeled kõige meelsamini selle, ongi selle taro teemaga nagu? See on üks, see ei ole lemmik. No mis aga on lemmik on? Lemmikutest. No, millega sa ise tunned, et sa saad kõige paremini kedagi aidata, sest ikkagi ma saan aru, et see on ohtlik teema, aga ma toon seda välja. No, mm-hmm. no. no. ühe sõnaga. Ma olen nüüd 4 aastat teraapiaid õppinud ja teinud ja üks tugevamatest teraapiast on näiteks läbi hingamise, holotroopne hingamine. Hästi palju mälestusi tuleb ja asju mm-hmm. esile. Ja ma olen ka proovinud erinevaid taineid, ajavaskad, San Pedrod, ma olen proovinud MDMA-d ka, aga kõike seda ainult terapeutide käe all. Mm-hmm. Ma ei ole usaldanud lihtsalt suvalisi tegijaid. Kellel ei ole haridust ja tausta. Ja see on olnud nii mõjus, et ma nägin isegi teiste inimeste pealt, et see, mis sealt välja koorus lõpuks, mm-hmm. oleks võinud, ütleme niimoodi, et see üks päev oleks võinud olla 10 aastat teraapiat. Ma ei taha kutsuda kõiki neid asju tegema, sest see on tegelikult ohtlik. Ma olen ka kuulnud seda, et mõni saab psühhoosi sellest. Kui sinu teadvus ja seisund, kui sa ei ole valmis sellisteks asjadeks, siis kindlasti ei tasu sinna oma nina toppida. Aga see on hästi võimas tööriist. Ja näiteks Šveitsis seda juba kasutatakse teaduslikult kliinikutes. Mm-hmm. Näiteks selles teed teraapia, assisteeritud, psühhoterapiaga assisteeritud LSD näiteks mm-hmm. või MDMA, on riigid, kus seda juba sisestatakse ametlikult sisse, et see nagu reaalselt töötab väga tugevalt. Mm-hmm. Ja praegu ma lähen seda
professionaalselt ja teaduslikult, mulle meeldivad need sõnad, ma lähen õppima seda Barcelonasse, Transpersonaalse psühholoogia instituuti. Etnoteraapia ja šamanism ja psühoteraapia poolt assisteeritud siis psühoaktiivsetega ainetega töö. Ja. Ja siis teid pannakse ennast ka praktiseerima neid asju, aga noh, see on ju siis... Et need on üle 30-aastased terapeudid, kes teevad oma tööd väga hästi ja meie siis õppime enda pealt, kuidas see töötab, et siis me saaks nagu edasi anda. Aga ilmselt riikides, kus see on lubatud. Lubatud, sest meil see ei ole lubatud ja inimesed käivad neid asju tegemas ja... Salaja. Salaja kuskil mujal. No tulemused on hea, väga põnevad olnud, aga sa ju ei tea kunagi, kuidas see kindlaks tehakse, et tollele sobib ja sellele inimesele järsku. Mitte see tuleb alles siis välja ju, kui see asi hakkab toimima. Tuleb uurida tausta, inimese tausta, tuleb teha teste. Testid, psühholoogilised testid. Tuleb vaadata, kas inimesel on kogemus. Ja muidu nagu näost näkuga tuleks tegelikult nagu küsitleda ja vaadata, mis ta seisund on. Näiteks ei soovitada, kellel on olnud skisofreenia ja sellised vaimsed raskused, et selline inimene võib, ehk siis need ained, nad avavad seda, milleks sa oled valmis. Aga mõnikord inimene ei ole valmis selliseks infoks. Näiteks oletama, et sinu lapsepõlves on mingid traumad. Ja siis see ajavaska, ta avab sul selle trauma ja sa lähed lapsepõlve oma vanemate juurde lahendama seda. Aga sa ei ole valmis selleks. Siis see võib sulle väga haiget teha ja lüüa võib olla sinu psüühika isegi nagu paigast ära. Et võibolla sa oled isegi mingid kogemused oma elust matnud hästi sügavasse sinna auku ära, kraapinud mulla peale. See ja siis sa lähed proovima seda nalja pärast just. Ja seda tuuaks üles sulle. Just. Anju. Ja kas sa oled valmis sellega silmitsi seisma? Et see on tegelikult väga, väga efektiivne, kui seda osata õigesti kasutada ja teaduslikult, mitte suvaliselt. Suvaliste inimestega, ilma hariduseta, mingi aadavaid teeme. Lõbu pärast. See on praegu see, mis mind tegelikult huvitab. Teine on jällegi konstelatsioonid, aga mitte tavalised konstelatsioonid, vaid konstelatsioonid, mis on seotud näiteks eelmiste eludega. Et eelmiste elude teema mind väga paelub praegu. Ja mul tuleb väga palju kliente näiteks hypnoosi, kellel on eelmiste elude traumad. Ma võin näidet ka tuua, mida huvitavad nii. Et näiteks mulle tuli tüdruk, natsuke neiu, ja tal on klaustrofoobia. Ja ta ütles, et ma käisin kõik arstid läbi. Et noh, minusuguste juurde tavaliselt jõuakse siis, kui arstilt enam abi ei saa. Ja ta ütles, et mul on klaustrofoobia, et ma ei tea, mis see on, ma tahaks nagu lahti saada. Ja tegime selgeks taaruda abil, et see tuleb eelmisest elust. Ja me läksime sinna eelmises sellu hüpnoosi ja ta hakkas keha tööle. Ta hakkas vappuma ja nutma ja ma palusin pilte, et tuleksid nagu mälestused, mingid pildid, et mis asi see on. Ja ta nutis, me vabastasime kehast neid energiaid. See oli täiesti selline väga hull seisund seal. Ja lõpuks ta ütles niimoodi, et ma näen kasti, ma olen kastis. Ja siis ütleb, mind maetakse elusalt maha ja võimete pärast. Põhimõtteliselt nii. Ja sest vanal ajal tehti hästi palju sellised asju, et see oli lubatud. Ja ta elas seda kõike uuesti läbi, et seda siis lõpuks integreerida ja seda hinge osakest tagasi saada, et see nagu mööduks. Et sellised juhtumid tulevad tihti. Kas see tõesti siis ka ravib? Ma mõtlen, et kui ma nüüd käin ära seal nendes no eelmiste elude mälestustes isegi ja lahendan need kuidagi või saan teada, millest see asi on tegelikult. Kas see tõesti lahendab mu tänased probleemid ka siis ära? Ütleme niimoodi, kui sa lihtsalt saad teada mõistuse tasandil, siis see ei aita sind. Just. Sa pead kehaliselt seda uuesti läbi elama. Aga see on ju kohutav. Ongi. Sul võivad olla uppumised, sul võivad olla tapmised, sul võivad vägistamised. Aga see on see läbielamisteraapia. Aga see on ju... Täpselt samamoodi nagu lapsepõlve traumad. Selleks, et sellest vabaneda, on vaja seda
nagu uuesti läbi elada, mm-hmm. et see muutuks vähem valusaks. Aga see võib tekitada suurema šoki veel. See võib tekitada suurema šoki ja sellel on ka nimetus. Selle nimi on retraumatiseerimine. Nii. Ja kui sa jätad selle inimese sinna šoki sisse, siis sa traumeeritad uuesti. Mm-hmm. Ja peab oskama inimest nagu sellest šokist nagu edasi välja viia rahuni. Igaua kui tal hakkab hea ja kerge. Mm-hmm. Et sinna jätta ei tohi. Seda õpetatakse teraapias. Kas mulle see kohutav mälestus, nüüd ma käin sealt läbi, kas see jääb, ma tulen nagu siis nüüd sellest välja kogu sellest situatsioonist, kas see jääb, ikkagi ma mäletan seda, et selline asi on. See on ikka vapustav. Aga siis on nagu kergem. Et siis ma tean just kui selle asja põhjused. Ja sa oled nagu, ütleme, teraapia üks eesmärkidest. On uuesti sündmus läbi elada, nii. Selleks, et valu muutuks vähemaks. Okay. Kui elad läbi, siis see ei ole enam nii hirmus ja see ei ole enam nii valus. Mõtled, oh, see ei olnudki nii valus. On ju. Mm-hmm. Ma hoidsin seda mingi 10 aastat, seda valu enda sees. Ja siis see muutub nagu kergemaks ja vähem valusamaks. Ja siis sul on, ongi niimoodi, et sul ongi kergem elada. Sa nagu ühe koorma saad maha endast. Mm-hmm. Aga jah, sa mäletad, täpselt samamoodi töötatakse näiteks lapsepõlve kinniste mälestustega. Et kui on kinnine mälestus, sa ei mäleta näiteks mingit mm-hmm. aega oma elust. Ja siis me lähme hüpnoosi ja nüüd ta hakkab meelde tuletama, sest psüühika pani seda kinni. See oli liiga valus. Kaitsemehanismid panid kinni need mälestused ja kui me toome need uuesti esile, ta elab need asjad uuesti läbi. Ja siis ongi väga oluline, et inimene jõuaks heasse. Hea tulemuse juurde, hea seisundi juurde. Mm-hmm. Ja mõnikord on vaja seda korrata, seda seanssi. Et ühe traumaga, noh, mina olen endaga teraapiaid teinud pea 4 aastat, enne kui ma jõudsin nagu sinna, kus ma olen praegu. Kus ma olen rahulik, mul on südames rahu, ma naudin, ma rõõmustan. Sest kus mina olen tulnud? Lastekodust mingist... hästi vaesest perest, ülivaesus, äärmuslik vaesus, lastekodu, narkots, alko, striptiis, mafia. Nüüd mul tuleb meelde ja mul tuleb see, isse ma nagu unustasin ära, kui me olime seal selgelt nägi, et tuleproovis, siis ju kõik läksid šoki sellest, et sa läksid ka mingisse transi seisundisse ja sa hakkasid ise oma minevikust rääkima. Ja sealt tulid need lastekodu teemad ja kõik need asjad tulid sealt esile. Nii et meil, mul tuleb kõik see tagasi, see mälu, et me ju nutsime seal meie ka, meil olid endal ka ju pisarad silmas tegelikult. Et sa tuled ise läbi kohutavate kogemuste. Ega... terapeud või ükskõik, kas on terapeud või mingi valgustöötaja, nõid, mis iganes, kes töötab inimeste heaks, ta saab viia ainult nii kaugele, kus ta on ise nagu käinud, mida ta on ise läbinud. Mm-hmm. Anja. Et, siin on täiesti teise saate teema, on kohe üleval juba, siin me ei jõudnud, meil on saade läbi 45 minutit, läks nii juhti ja nüüd viimased viis, see on alati niimoodi, viimased 15 minutit on nagu läbi ma nii põnevaks. Et saatel peaks tulema osa 2 kohe otsa. Aga sinu nagu personaal loost tahaks ka nii palju teada. No, nii palju ma küsin, et kas sa oled, kui aldis sa oled rääkima oma sellisest raskest ja keerulisest minevikust? Ma olen väga vaba ja ma tahan isegi rääkida sellest. Ma tunnen, et siit on mida võtta just. Inimestele. No aga siis ma kutsun sind ikkagi uuesti saatesse veel, kui nüüd sa julged tulla juba, ma olen täiesti normaalne inimene. et natukene võibolla rääkida ka sinu põnevast, no meie jaoks on see põnev, on ju, põnevast taustast ja kuidas sa oled nagu läbi närinud ennast ja kuidas sa oled hakkama saanud, sest ma arvan, et see on paljudele kasulik, mõned jäävad kinni ju nendesse asjadesse. Enamus inimesi jäävad kinni. Et mind kasutati ära, mul oli kohutav, mul ei olnudki perekond, eks ole, või siis oli joodikutest vanemad, on ju. Ma olin selline ja issa vaata, mul läheb isegi ääl ära. Mm-hmm. Et kuidas siis jääda terve mõistuse juurde nagu ja ma kujutan ette, et kui sina veel teed neid proovid kõikide läbi nende
siis nende abiainete nii-öelda minna sinna mineviku. Sealt ju võivad, sealt tulevad ju ikka sellised laksud sulle veel. Absoluutselt, et ma olen ka konstellatsiooni hästi kaua. Me kõik lähme läbi ise endaga, transpersonaalne psühholoogia läbi ise enda, kõik need erakoolid, mida ma olen käinud, kus ma olen õppinud, kõik need asjad on ainult läbi ise enda ja siis me lähme inimeste juurde. Nii et jah. Et sellest me räägime kindlasti. Ma lihtsalt tahan veel lõpetuseks küsida, aga kuidas sa sattusid sellele teekonnale? Et kuidas sa nagu, kus see selgelt nägemine ja teiste aitamine, konstellatsioonid, kaardid, teraapia, kus see tuli nagu, kus see plõks käis nagu? Ütleme niimoodi, tavalisel inimlikul tasandil, füüsilisel on nii, et ma otsisin oma kohta siin elus. Mul on hästi head ajud. Ja ma proovisin läbi erinevaid ameteid ja mitte ükski mulle ei sobinud. Ja ma otsisin veel ja otsisin veel ja otsisin veel nii kaua, kuni ma jõudsin siis sinna transpersonaalse psühholoogia teadlik mina kooli. Ja ma sain aru, et see huvitab mind. See on nagu põhjatu sügavus. Ja ma olen alati olnud siuke hästi sügav. Kõik need minu kirjandid ja koolis ja alati on olnud niimoodi. Ja siis aasta pärast seda õpet ma sain aru, et mu huvi kasvab. Selle asemel, et kahaneda. Tavaliselt mul ei ole enam poole aasta pärast tööl huvitav. Okei, ei hakkagi küsima, mis tööd sa kõik teinud oled. Igasugused. Striptiisitar, tantsija, Ma lugesin kokku mingi 9 ametid. Kriimsil munt. Ja miskit mulle ei sobin. Ja siis ma jõudsin sinna ja ma sain aru, et see huvitab mind. See on põhjatu, on ju, psühholoogia. Siis ma jõudsin konstellatsiooni, et see oli nagu vabandust, sittagi aru ei saa, aga väga huvitav. Siis ma jõudsin esoteerika, siis ma olin, siin on veel numeroloogiad, astroloogiad. Sinna võib nagu terve elu õppida ja see on nagu nii huvitav. Lõputu. Ja praktiseerida. Armsad vaatajad, me nüüd lõpetame saata, aga mul on teile selline palve, et kui me ootame Anastasiat uuesti külla endale, siis pannage, meil on ju kommentaarium seal hall ja kindlasti teil on ja meil on ka puudutu mind Facebooki lehekülg kusjuures, mis on hästi aktiivne viimasel ajal, et pange sinna ka küsimusi ja mida te tahate nagu tegelikult teada ja millised külalisi me võiks uuesti kutsuda ja võibolla minul ei kargagi kõik korraga kõik põnevad küsimused pähe, et mis teemadel me võiks rääkida ja antud juhul siis sinuga Anastasia, nii et ma ootan sind kindlasti tagasi siia saates. Aitäh! Suured tänu! Väga meeldis meie tänane vestlus. Aitäh sulle! Ja aitäh! Ja aitäh teile ka!